Tuni kum lhun, kum 2021, Pathen in TLF lamkai ho damsel a eihin pui nau chunga kipa thuseina, kipa thuseina, an neh khomna Motbung Inpi veng a um in, pate ho. Ama hi Reverend Doctor L S Singsit, Executive Member, TLF, Pathen thaonu chang lamkai ahin, Doctor Pauline Sitlhou, Executive Member, TLF. Ama hi Pu Letmun Hangsing, Pu L Hangsing, kum 70 val upa, TLF dinga chol hila pang panva jing, Pu L Hangsing. Ama hi, oi Pu Lunlal, TB Executive Secretary pa, ajol pa ahin, ama hi Khokhing a cheng ahin. Khokhing houbung a Mission Secretary ahin ama hi, Mission and Evangelism Secretary ahin. Chapang ho ten aga phong ama hi, Pu T S Kipgen, the never do. Ol mona kiti neilou. Mi thusei jong, hole jong tilou. Thu asei jong le sao tah sei lam kihelou. Chomcha cha. L thet, Pu te sei le, L thet. Thusei thei. TLF dinga Keithelmanbi a kona pontho tah pan hin la jing. Sun le jan a thase lui la TLF dinga pan la Thadou pao ngailu, nam ngailu ahin, bana Pu J Sitlhou, Taloulou, TLF Vice Chairman. Pu T S Kipgen khu organizer ahin, Pu J Sitlhou hi Vice Chairman ahin, ama jong hi Thadou a dinga alungthim a Thadou jouse pedoh jing. Tuchan a jong Assam jeng jong khu ahithei chan a kisuvom ding gon nalai. Gollhang khangthah seh. Ese ti le lunghang jing ama hi. Ateng le amani hi. Akum upa tia introduce akibol teng le nom mong mong lou chu lai a lamkai teni ahi. Akisuh khom hon popo le. Thadou nam machalna ding sei jeng thei amani ahin. Teng le ama hi. Tunaicha a, tunaicha a mipa hina dinmun chang. Pu. Pa vang hilou ahi. Mipa hina dinmun chang. Pa kiti ho ni mang uvin che dihlou ahi. Thadou ho custom a chu mi 100 chu Pu kiti ahi. Ama hi Pu Nehminthang Kipgen, TLF Media and Information Public Relations Secretary, Media Secretary ahin, Haipi vangkho a cheng ahin. Pathen phatthei boh jing hen lang. Ama jong hi khat ahin. Teng le ama khu Gollhang Lilin Haolai, TLF a dinga thase lui la pan la jing. Asa kit pet ahin. Akeng kit pet ahin. Ama hi Gina, Pu Doctor Pauline Sitlhou a dinga chapa ahin. Neopen ahin. Tuchan geiya apa ngaichatna chan kilhonpi jing gollhang chapang phatah ahin, ama chapa thu kisei in. Future TLF PA to Chairman, Gollhang Ngampu Singsit. Elmun jong, Thadou jong, ama hi kahe he u si pen ham. Ngamtui nam. Ama jong hi khangthah cha Thadou pao ngailutna jal a pontho tah pan la khangthah khat ahin. Pam lheh jingin. Bang hoi ka phone gam tai. Oi, Pu Lunlal jong kiha bol lheh in. Ha bol val in ka va val. Nang le nang. Ya. Nang le nang. Chen nang kon phone di. Thadou a dinga phai ho a incheng poi ti chi in namu uva kona nahet ding diu ahin. Pu te hin chi in. Pu te hin chi in a thu chi khat na. Nam ngailu ho hi in nom lou ho ahi ati in. In anop lou jeh a kilhai doh doh ji e tin adihna jong aum thovin ama hin. Apao no apo po le, mi ngainom sei lou hi a hi. Tulai TLF in vote of thanks kisei sa sa hi ngai in. Tua vang ne mong mong tai. Insunga jong abeh dom dom tan. Pu Vice Chairman ahin. Pu, plate jat tan. Plate jat tan, tunia dan. Kung jat tan ne lo. Na lo tu. Ti chu ahin, lamkai nei ho hi. 77 ni ta pu. Lamkai nei ho hi. Eihon i kidop diu. Kum lhung keiya genthei hahsatna tamtah ahin to uva. Hiche a kum lhun kipa thusei. Pathen henga kipa thuseina maicham kinei to lhon a. Amaho hi. Keima le ka insung mite kipah tah a ankong kasem pi nau hin dih nai mai pu. Thadou pau hi hanhon ei phoh phoh jin. Hia chu kitho khel kha tham tah hi dip dap tah hin pu kimang ji ahin. Tunin pate ho jalin Pathen thangvah uvin kum upa ho hi. Thadou pau ngailutna dinga pan ala ahile. Khangthah hon iti pan ilah da diu ham. Amaho dam sunga hi. Amaho hat phat sunga hi. Khangthah hon nasatah a kithopi uva. Ahetnau achihna ho hi documentary koilut, jihlut thei a inei diu hi tuna khangthah ho imopohnau ahi ti hi. Kichonau lentah hen lang. Nava, nava pu. Pu, he pu, nang la. Kava e, kava e. Ni kipana khat kasei te mo. Me tui tah, bu tui tah. Hon nu chunga ka kipah e. Okay. Pu nang kipana sei te mo. Ka tunu le secretary pan. Bu le me tui tah eihonpi uva insung miten. Ka bang ei nehsah u ka kipah uve. Ama hi Pu Letmun Hangsing, L Hangsing. Na kipana um pa, na kipana neocha khat kasei te. Ka kipah e, tunin ka loikhom nauva. Secretary pu in a nehkhom kabol. Inei nu me tui tah, bu tui tah, inei nu. Ka hinsotna diu, ka khantouna diu. Ka kipah e, ka kipah e, ka kipah e. Inei te jong damsotna, na hinsotna. Reverend Doctor L S Singsit, Executive Member. Paumin Len, Paumin Lun, Toubom, TLF Secretary pu. Aina hi fish, big fish, heavy meal einehsah u ahin. Chule ama hi Pathen lungsetna, TLF dinga lungpumpi, athapumpi, alung aneina pumpi pedoh a panga ahi jeh ahi, TLF hi aman ama a banga agel jeh ahi, mason tou jing ahin, Pathen mangcha jom jing hen lang, phatthei boh. Doctor Pauline Sitlhou, Executive Member TLF. Lunglhai nam pu? Ka lunglhai, ka kipah sel e. Ka lunglhai sel sel e. TLF kum lhun maicham. Ankong bu le me tui jin. Secretary pa hon mi pon tho tah, mi gunchu tah ahi. Hiche chun kipah um e, an bu le me tui jin. Dam kimachal inte ti hi kiloikhom nei, Pathen phatthei boh tahen. Pame, pame.